Rau leej twg los hauj lwm thiab sij hawm yeej tseem ceeb, tiam sis peb ua neeg nyob, peb xav kom peb yog neeg muaj nuj nqis, tib neeg saib tau peb tias peb yog neeg muaj nuj nqis, peb yog neeg ua hauj lwm. Txawm ib tug neeg nws coj txawv ntawm ib tug los nws them tau ib tug neeg cwj pwm hais tias koj yeej tau tau peb txoj kev ua neeg ua neej. Los ntawm kuv tus kheej kuv yog ib tug neeg, kuv yug los tsis muaj nyiaj muaj txiaj, kuv yug los txom nyem os. Ho kuv ua neeg tib neeg thuam kuv txom nyem dua los lawm. Txawm kuv muaj hauj lwm thiab, kuv mus tim tej tab laj, thaum kuv tsis ua hauj lwm, lawv cov me nyuam yaus yeej thuam kuv tias kuv yog neeg txom nyem os. Tab sis peb xav ua hauj lwm hauv ib lub chaw, nrog tib neeg zoo muaj ib lub paj hlwb xav zoo, txawm yog nyiaj them xab moos 15 rau 20 dollar los peb xav ua, kuv xav ua ib txoj hauj lwm yog nyiaj txaus rau kuv them nuj nqis rau lwm tus los es caum tsis txuag na, vim tias koj muaj kev txim hauv koj lub neej lawm. Leej twg los yeej xav tau ib tug neeg zoo, yus xav ua hauj lwm rau ib tug neeg txawj zam txim rau yus. Tsis yog yus ua ib qho txhaum ib qho txhaum ib qho txhaum ces tus neeg ntawd nws yeej yuav mus ua neeg phem, nws yog neeg phem koj muab nws hlawv. Leej twg hauv ntiaj teb no tsis xav ua hauj lwm rau ib tug neeg yuav tsis zam txim pub ua si nrog neeg. Koj ntiav tus no los ces muab nws hlawv, ntiav tus no los yeej muab nws hlawv rau lawv tej lwm tus, lawv hais tias abuse of authority and power, koj yog tus nai koj abuse koj power rau lawv tej lwm tus mas lawv tsis npaj tus hov. Peb sawv daws yeej yug los ntawm txawm yog nyob hauv teb chaws no los yog ib tug neeg es koj tsis yug los teb chaws no, yug tim Nplog teb los koj Hmoob yug tim Nplog teb los koj tsis tuaj koj muab ntaub ntawv green card xwb los peb yog neeg muaj nuj nqis, peb tsis yog neeg ruam, peb ib tug neeg, yog koj yog tus nai koj coj tag nrho peb, peb ntau thiab koj muaj cov thawj tim nyob nram koj yuav coj peb ua peb lub paj hlwb xav ntse. Tsis yog ib tug neeg yuav thuam peb mus rau kev ruam. Peb yog neeg, peb tsis xav kom leej twg thuam peb vim hais tias peb yug los txom nyem los peb yug los ib tug neeg zoo cas, tej zaum tso dag me los tau, tab sis yog koj thuam thiab ntxub ib tug neeg tiag, peb yog tib neeg nim no sawv daws yeej paub. Peb tsis yog neeg ruam no 2023. Tag nrho peb niaj hauj lwm, leej twg los yog pej xeem Hmoob, cov lawv hais tias lawv twb muab deport los lawv tsis ua neeg nyob rau peb lauj. Tab sis cov twg los koj ua neeg nyob koj tsis muaj qhov respect tias koj yog kuv tus brother, koj yog kuv tus brethren, uas koj yog tus sister los kuv tsis paub qhia koj. Tab sis peb ua pej xeem Hmoob, peb niaj hauj lwm peb tsis yog neeg lam nyoj tuaj nyob tsis muaj qab hau ua dab tsi. Peb neeg ua hauj lwm nquag tuaj hauj lwm ua. Hauv peb lub neej, peb tuaj peb niam peb txiv tuaj muab peb yug los hauv teb chaws no, peb xav saib lub neej muaj nuj nqis, peb tsis xav saib peb lub neej hais tias peb yuav mus ua txog ib qho kev kawg hauv peb lub neej lawm, es peb lub neej mus tsis taus, peb lub neej rov qab mus rau lub neej txom nyem xwb. Thaum ub peb loj hlob teb chaws no peb loj hlob txom nyem lawm, peb tsis xav rov qab mus rau lub neej txom nyem. Leej twg yug los tom qab los yeej tsis xav mag thuam, tsis xav mag tau rov qab mus rau ib lub neej txom nyem, peb yeej xav ua peb lub neej twj ywm, muaj hauj lwm los position twg los lawv xav create, lawv create qhov position rau yus ua hauj lwm los lawv peb ua hauj lwm tau. Tab sis tej opportunity no txawm yav tag los, lawv tej promise rau peb ua pej xeem, peb yug los neeg tsis perfect, tag nrho yeej tsis muaj clean record. Tab sis txawm mus rau kuv piav los ntshe kuv tsis yog piav rau kuv ib leeg xwb, kuv piav rau ntau tus nyob hauv tsev, ntau tus tseem ua hauj lwm tau thiab khwv nyiaj khwv txiaj tau. Peb ua neeg nyob xav kom luag tej saib peb muaj nuj nqis, peb tau los yog ib tug neeg es muaj meej mom zoo. Peb thiaj muaj nyiaj them nuj nqis, peb thiaj tau nyob peb tej tsev, peb thiaj them tau nuj nqis tsheb, peb tej tsheb peb thiaj mus yuav mov noj tau. Peb tsis xav yoo tshaib tuag zoo puag thaum ub. Yoo tshaib, neeg mus thov qhov twg los thov tsis tau. Tib neeg cia li tso tseg kev sib pab lawm, tsis muaj kev sib pab rau tib neeg, tib neeg tsis pab tus neeg. Tib neeg yuav zov thiab saib tus neeg kom nws txom nyem thiab tuag, yoo tshaib kom nws mus ua yuam kev. Peb tsis xav ua peb lub neej ntawd. Ntau leej ntau tus los tsis xav, peb tsis xav ua neeg nyob, peb tsis xav tuag. Tab sis peb xav nyob, txawm peb nyob teb chaws no thiab under leej twg los peb xav kom peb nyob under ib tug coj coj peb zoo thiab kam mloog pej xeem lus. Kev zam txim yog nws ib tug neeg tsis paub, nws paub yuam kev los koj yog ib tug neeg es txawj cawm qhov no thiab kho peb ua neeg nyob. Nws yog qhov nyuaj tshaj plaws hauv teb chaws no rau peb ua neeg tau. Peb niam peb txiv tsis tshua paub Meskas na. Txawm peb yug los teb chaws no, peb piav rau lawv, lawv yog peb tus brother, peb tus sister, lawv ib co tsis muaj kev txawj ntse los peb tseem ua neeg nyob tau mus kawm ntawv, peb tseem ua neeg nyob tau mus kawm, peb tseem ua neeg nyob tau ua ntau yam yog pab peb tus kheej, peb lub community, thiab thaum twg yog mus sab nraud ua tej yam zoo coj los zoo rau yus lub neej. Qhov no yog tej yam hauv peb lub neej peb need, tej yam peb yog yug los yog tib neeg, tej yam phem peb yeej paub, peb yeej tsis ua. Tab sis kev cawm neeg thiab kom qhia tib neeg kom peb sawv daws tau nyob ib yam hais tias txoj cai yeej yog tiv thaiv peb. Qhov no yog peb need hauv peb lub neej. Luag tej lwm tus yus nyob under los lawv tsis zam txim pub rau neeg. Qhov ntawd tej zaum feem ntau ntau tus tsis xav yuav. Tab sis hauv peb lub neej, peb yug los yog tsis yog neeg zoo 100% los peb xav tau ib lub neej zoo, peb tsis xav tau ib lub neej, muaj ib lub neej yuam kev, peb tsis xav ua neeg nyob pom peb tsev neeg, peb tsis xav tuag, peb xav ua neeg nyob mus, ua rab mus kaw nkuaj.